Buko. Saging. Marlon! Fruit. Salad. Suha. Ano so? Ano yung tsura nun, kuya? Banana fruit. Ay? Kuya? Buko. Mansanas. Apple pie. Ay, di mo magalaw to eh. Sino? Fruit salad. Mansanas. Buko pinya. Ando ya puta. Ang buko pi. Buko. Mansanas. Pinya. Kuya Marlon na, wag kang ganun. Buko. Saging. Mansanas.